Austatud esimees, head Riigikogu liikmed, nii palju kui teid siin on. Algatuseks täna on Eesti konservatiivset rahvaerakonda, et tõstatasite küsimuse riiklikust suveräänsusest arutelu teemaks ning et kutsusite ka mind mõtteid jagama sel teemal. Tegemist on meie riigi tuleviku seisukohast kriitilise tähtsusega teemaga, mis vajaks senisest kordades rohkem ja tõsisemat tähelepanu. Mõeldes, millele oma tänases ettekandes keskenduda, otsustasin mitte koostada akadeemilist käsitlust suveräänsuse kontseptsiooni kujunemisest ja tähendusest, vaid kasutada võimalust siin kõneleda väljendamaks paljude inimeste peas ja südames kinnistunud muremõtteid meie maa, rahva ja riigi tuleviku pärast. Alustan lihtsast tõdemusest. Selleks, et üht rahvast või riiki alistada, ei ole tarvis tanke, hävitajaid ega kahureid. Piisab, kui murda rahva kõlbeline selgroog ja kultuuriline identiteet ning sisendada inimestele, et nende tulevik on paratamatult kindlaks määratud ja et rahval puudub võimalus seda muuta. Nii ei ole ühelgi rahvale kasu sõjaväe ülesehitamisest ega riigipiiride kindlustamisest, kui samal ajal toimub tema kultuuriliste alusväärtuste lammutamine, tema identiteedi õnestamine ja moraalne lagunemine. Seetõttu on iga riigi ja rahva jaoks kõige suuremaks ohuks, mitte välisvaenlane, vaid tema enda kõlbeline allakäik ja sellega kaasnev sisemise jõu minetamine. Niisuguse tõdemuse taustal on tõsiselt murettekitav, et Eesti poliitilise ja administratiivse eliidi seas võtab üha laiemalt maad iseseisvale riigile mitte kohane vaimne hoiak. Nagu Veiko Vihuri nentis alles eelmisel nädalal, on 21. sajandil kujunenud Eesti üheks põhiprobleemiks ühiskondlik poliitilise eliidi suutmatus uskuda, et Eesti võiks tõeliselt vaba ja iseseisva riigina püsima jääda ja hakkama saada. Või nagu kirjutas hiljuti professor Tõnu Lehtsaar, osundades murelikult, et oma riiklusest näikse olevat kujunenud mõnede jaoks justkui paina vike. Tsiteerin. Me uskusime, et me saame iseseisvalt hakkama. Täna kuulutatakse meile pidevalt, et meil pole üksinda ei majanduslikult, moraalselt, poliitiliselt ega ka sõjaliselt mingit lootust. Tsitaadi lõpp. Tõepoolest, viimasel ajal on korduvalt avalikult välja öeldud, et Eesti ei saa jääda vabaks ja iseseisvaks, vaid peab valima ida või lääne mõjusfääri kuulumise vahel. Väidetakse, et mingisugust kolmandat Eesti iseseisvat oma teed ei ole ega saagi olla. Ühelt poolt on geopoliitilise reaalsusega arvestamine loomulikult vajalik, ent teiselt poolt võib selle käigus minna kaotsi ka see, mis on meie omariikluse seisukohast kõige olulisem, tõeline vabadus ja iseseisvus. Olgem ausad, suur osa Eesti iseseisvusest on tänaseks läinud. Euroopa Liidu õigus on kuulutatud Eesti õiguse suhtes ülimuslikuks, ja väidetavalt tulebki suurem osa õiguslikust regulatsioonist kas otseselt või kaudselt Brüsselist. Seda karmi reaalsust ei saa lõputult ilustada juttudega suveräänsuse jagamisest. Oleme kaotanud ka rahanduspoliitilise suveräänsuse, ehk iseotsustamisõiguse, meie rahanduspoliitikat, mis on kogu riikliku materiaalse baasi aluseks oleva majandustegevuse vundament, kontrollitakse Euroopa Keskpangast ja Rootsi kommertspankadest. Ka julgeolekupoliitikas näib meie poliitiline juhtkond olevat lahti öelnud eesmärgist luua eeldused selleks, et Eesti saavutaks iseseisva kaitsevõime, sest kogu riigikaitse valdkond on orienteeritud sulandumisele globaalse transatlantilise võrgustiku osiseks. Mulle näib, et sageli kütab poliitiline eliit ise üles hirme, et niisugusele poliitikale suuremat toetust saada. Ja neid hirme eksploateeritakse selleks, et turvalisusele appelleerides Eesti iseseisvust üha enam ära anda. Hädavajalik oleks aga otsida vastust küsimusele sellest, kui kaugele oleme valmis turvalisuse nimel oma tõekspidamistest, põhimõtetest ja iseseisvusest lahti ütlemisel minema. Kas oleme lõppastmes valmis iseseisvusest üldse loobuma, et ainult säiliks võimalus elada harjumuspäraseks saanud elu? Või oleme me seda olulises osas juba teinud, jättes endale vaid poliitilised struktuurid, ent mitte võimalust otsustada nende kaudu tõeliselt olulisi küsimusi? Kui tahame olla hingelt suur ja tõeliselt iseseisev rahvas, siis peame enne kõike keskenduma mitte sellele, kuidas ühele või teisele suurriigile vastanduda või meelehead valmistada,
vaid sellele, et säilitada, hoida, kasvatada ja austada neid põhimõtteid ja väärtusi, mis moodustavad eestlaseks olemise tuuma. Eesti iseseisvuse eelduseks on usk oma tahtesse ja suutlikusse siin maailmas riigi ja rahvana hakkama saada väärikalt tegutsedes, lähtudes oma otsustes enne kõike sellest, mis on õige ja hea, mitte sellest, kuidas õnnestub pragmaatilisi poliitilisi sobinguid punuda. Olgugi, et rahva seas kohtab usku Eesti iseseisvuse võimalikusesse sageli, ei ole poliitilise eliidi käitumises lihtne seda tuvastada. Tõepoolest, lõhe rahva ning ideoloogilise eliidi vahel on kärisesõnud ohtlikult suureks ja paraku see vaid laieneb. See on omakorda toonud kaasa ühiskonna lõhestumise ning paraku jääb sageli mulje, nagu oleks kellelgi eesmärk inimesed omavahel tülli ajada ja ühiskondlike pingeid kasvatada. Kuid just samuti näib mulle, et mingisugust sügavuti minevat ühiskonna lõhenemist ei oleks ega ka tuleks, kui poliitiline eliit lähtuks oma tegevuses mitte ideoloogilistest tõmbetuultest, vaid austusest meie kultuuri alusväärtuste vastu. Peaminister ühes oma kabineti liikmetega peaks ise endalt siiralt küsima, kas ta on Eesti rahva esindajaks Brüsseli võimustruktuuride ees või Brüsseli võimustruktuuride esindajaks Eesti rahva ees. Mulle tundub isenesest mõistetav, et riigis, mis on end põhiseadusega määratlenud demokraatlikuna, tuleks kõige tõsisemate ja enim lahknevusi tekitavate küsimuste otsustamisel lähtuda rahva enamiku tahtest. Ehk teisisõnu, kui me tegelikult tahame elada demokraatliku ühiskonnakorraldusega riigis, tuleb demokraatlike printsiipe tegelikult rakendada, mitte teeselda austust nende vastu. Seejuures ei ole mitte mingisugust mõtet rääkida tühja sõnu Eestist kui demokraatlikust riigist enne, kui rahvale on tagasi antud 1934. aastal rahva väidetava raske haigestumise tõttu ära võetud õigus algatada eelnõusid ja kutsuda kokku rahva hääletus. On selge, et Eesti võib minetada riikliku iseseisvuse ilma, et see oleks väliselt nähtav. Muude sümbolite kõrval võib pika Hermanni tornis lehvida sinimust valgega siis, kui meil riikliku iseseisvust enam ei ole. Ja just selles mõttes on meie olukord tunduvalt salakavalam ja ohtlikum kui nõukogude okkupatsiooni ajal, mil kõigile ausatele inimestele oli päev selge, et iseseisvus on meilt röövitud. Tänaseks näib olevat muutunud keeruliseks eitada, et vabadus kukkus Eestis sedavõrd ettevalmistamata pinnasele, et sellega ei osatud vääriliselt ümber käia. Selle tagajärjel seisame tänasel päeval mitte küsimuse ees, kas jõuame järgmise 20 aasta jooksul Euroopa viie rikkama, õnnelikuma, harituma ja nii edasi riigi hulka, vaid oleme sunnitud vaatama näkku küsimusele sellest, kuidas üleüldse rahva ja riigina püsima jääda. Eriti aktuaalne on see küsimus demograafilise kriisi kontekstis ning meelde tulevad professor Taagepera sõnad, et musta katku elas see rahvas üle, punase samuti, kuid vabadus kipub üle jõu käima. Selleks, et säilitada ja kindlustada Eesti iseseisvust, peab meie poliitiline eliit olema võimeline tegutsema teenimisvalmilt ühise eesmärgi nimel. Tarvis on alandlikult teenida, sõna otseses mõttes teenida oma maad ja rahvast ja riiki, olla sõna kõige otsesemas mõttes rahva teener. Ainult need, kes kasvatavad endas ja hoiavad kõrgel vooruseid nagu tarkus, õiglus, mehisus, mõõdukus, aga ka alandlikkus, lahkus ja suuremeelsus, võivad loota, et neil on mingitki voli ja õigust ja jutt käib moraalsest õigusest, olla inimeste või terve riigi juhtimise juures. Igasugune austus tuleb oma julgete ja väärikate tegudega välja teenida, seda ei ole võimalik välja kaubelda. Eesti on minu hinnangul tõeliselt iseseisev üksnes siis, kui suudame seista kindlalt ka ilma kõrvalise abita ning kui usume siiralt, et oleme pigem valmis surema, kui iseseisvusest lahti ütlema. Nagu ütles minu armee ofitserist sõber, ja ma tsiteerin, iseseisvus, see tähendab ise seismise õigus ja vabadus, ei tule liitlaste armust,
vaid õiglaste, ausate, meelekindlate, alandlike, lahkete ja suuremeelsete meeste ja naiste valmisolekust üksi seista ja mitte milleski olulises järele anda või vajadusel siin samas sammugi taganemata langeda. Tsitaadi lõpp. See on tõelise vabaduse tee ning riikliku iseseisvuse aluseks olev vaimne hoiak. Hoidkem, kasvatagem ja austagem seda, et hoida iseseisvat Eesti riiki. Tunnetagem oma vastutust rahva ja riigi teenritena ja käitugem selle vääriliselt. Sest iseseisvust maha mängida on mõõtmatult lihtsam, kui seda taastada. Aitäh teile! Aitäh, hea ettekandja, teile on ka küsimusi. Johan Parts, palun. Aitäh selle ettekande eest. Ma kommentaariks kõigepealt ütlen, et rahva tuleviku seisukohast on väga oluline, millise väärtusruumiga me samastume ja millisesse väärtusruumi me tahame pürgida. Me ei ole kunagi ideaalses riigis. Aga küsida ma tahan teie paari nädala tagusest välja ütlemisest Delfis, kus ma siteerin teie lauset. Eestit seob Venemaaga ühtne kristlik maailma tunnetus, austus perekonna ja moraalsete põhiväärtuste vastu. See lause jahmatas paljusid teie talendi austajaid ja ma tahangi küsida, et rääkige, kus te saate sellise arusaama, et Venemaal pärast 70 aastat stalinliku terrorit ja kommunistliku ajupesu on täna tegelikult ja ta seisab tegelikult kristliku maailma tunnetuse ja kristlike väärtuste eest ja seal ühiskonnas on valdav hoiak austus perekonna ja moraalsete väärtuste vastu. Aitäh küsimuse eest. Esiteks te ei tsiteerinud mind täpselt, et ma arvan, et kui te vaatate mu artiklit, siis te näete, et see tsitaat oli seal oluliselt teistmoodi esitatud, aga see selleks, ma saan teie küsimuses sellegi poolest aru. Sellele konkreetsele lausele, mida ma seal ütlesin, ja selle taga ma seisan täie kindlusega. Ma leian, et Eestit ja Venemaad kahtlemata seovad olulised väärtused. Kas siin saalis leidub üks inimene, kes ütleb, et meie riike ei seo mitte mingisugused ühised väärtused? Ka selles sitaadis ma ütlesin, et me ei saa ju asuda sellisele neurootilisele seisukohale, et me viskame kõik kõrvale, mitte mingid ühised väärtused ei ole. Ei ole meie jaoks ühiselt väärtuseks isamaa, ei ole perekond, abielu, laste kasvatamine, siirus, ausus, töökus. Need on üldinimlikud väärtused, mis on keskseteks väärtusteks ju kõikide rahvaste juures, mis on vähekenegi tervetele alustele rajatud. Kuidas me saame seda eitada? Samal ajal minu meelest me ei saa pimesi võtta omaks kõike, mida meile pakutakse lääne pool, sellepärast peame siingi rakendama mõistusliku kriteeriumit ja hindama, mis on need head, mis seal poolt tulevad, ja ka mis on need vead, mis seal poolt tulevad. Keegi ju ei eita seda, et seal poolt tuleb nii ühte kui teist. Aga minu meelest ei ole mõistlik asuda sellisele seisukohale, et me hakkame raiuma nagu rauda, et meil naabritega ei ole üldse mitte mingisugused ühised väärtused. Loomulikult on probleemid. Loomulikult on raskused, loomulikult on Venema käitumises paljugi sellist, mida tuleb väga selgelt hukka mõista ja taunida, aga samal ajal tuleb minu meelest püüda ka näha seda ühisosa ja seda niivõrd kui võimalik kasvatada. Aitäh. Joko Alender, palun. Aitäh. Küsin rahva teenrina ühe mehise, end siiski mureliku, alandliku küsimuse. Meedias ja ka siin saalis on täna korratud väidet, et Putini Venemaa rahastab Euroopa parem äärmuslike organisatsioone. Oma hiljutises artiklis rõhutasite Venemaa ja Eesti ühiseid väärtusi, isegi moraalseid põhiväärtusi, et sõnad seal kõlasid. Meenusid aastate tagused artiklid teie organisatsiooni väidetava Venemaa päritolu rahastuse kohta. Kas teie poolt juhitud sihtasutus on ühiste väärtuste edendamise nimel saanud toetust Venemaalt? Kas see sel juhul ongi see kaotatud vabadus, millest kõnelesite? Aitäh! Ja no ma ei teagi, millest sellele küsimusele vastamist alustada. Esiteks, ma leiatsin küsimus, sellepärast, et te teate väga hästi, milline minu vastus on. Ma olen seda niivõrd mitu korda avalikult öelnud, et kõik võimalikud osundused sellele nagu sihtasutus perekonna traditsiooni kaitseks oleks mingilgi moel saanud mingisugustki toetust Venemaa võimu ringkondadelt, kas rahalist või mingisugust muud toetust, on täiesti alusetud ja valed. Ma ei tea, kui palju kordi peaks seda korrutama, et enam sellist küsimust ei küsitaks ja see on ühtlasi ka põhjus, miks ma arvan, et tegemist ei ole küsimusega.
Selline küsimuse esitus kahtlemata ei peegelda mitte mingisugust riigimehelikust, alandlikust ega teenimisvalmidust, sellepärast et see lähtub üleolevast halvustamise ja häbimärgistamise soovis. Minu jaoks isenest on muidugi mõtlema panev see, et päris palju inimesi meie poliitilise eliidi seas ei suudagi üleüldse hoomata, et keegi võiks püüda seista oma tõekspidamiste, väärtuste, Eesti rahva kultuuriliste traditsioonide eest ilma, et oleks mingisugune Venema käsilane. See on minu hinnangul armetu vaimne hoiak, mis sellisest seisukoha väljendusest või sellisest hinnangust peegeldub. Ja nüüd tulles tagasi veel kord teie küsimuse juurde konkreetsemalt, ma mäletan, et teie isiklikult olite ka see, kes väljendas kord seisukohta, et kaitsepolitsei peaks sihtasutuse perekonna traditsiooni kaitseks suhtes oma töö ära tegema, et sellest ajast, kui te seda seisukohta väljendasite, minu mäletamist möödas juba cirka aasta, ning ma usun, et kui kaitsepolitsei oleks põhjust oma töö ära teha meie sihtasutuse suhtes, siis ta oleks sellega juba ära teinud. Nii et see on kokkuvõrdikult öeldes kõik, mis mul teile vastata on. Peeter Ernes, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja. Ma küsiks ikkagi otse, millised on võimalused säilitada Eesti suveräänsus Euroopa Liidu raames? Kas see on võimalik ja mida me siis suveräänsusel peaksime mõistma, kui te ütlesite, et sinimustvalge lipp võib lehvida Pika Hermanni tornis, aga suveräänsust ei pruugi olla? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! No, see on suuri oluline küsimus ja ilmselt selleks, et anda sellele läbimõeldud vastus, oleks vaja veidi rohkem aega kui üks sekund mõtlemiseks. Aga ma arvan, et lähtekohaks võiks olla see, millistest põhimõtetest lähtudes Eesti on üleüldse liitunud Euroopa Liiduga. Me ju nõustusime sellega, et me kuulume Euroopa Liitu tingimusel, et see on kooskõlas meie põhiseaduse alusväärtuste ja põhimõtetega. Ehk teise sõnu, me ei tohiks mitte mingisugusel juhul nõustuda sellega, et Euroopa Liitu kuulumist hakatakse meie jaoks seadma tingimuslikuks sellisel viisil, et me oleme sunnitud taganema oma põhiseaduse alusväärtustest ja kultuurilistest traditsioonidest. Näiteks me nägime ju seda, oleme näinud ja näeme endiselt väga selgelt kooseluseaduse arutelu kontekstis, kus meil öeldakse pidevalt, et kui me ikka tahame kuuluda Euroopa Liitu, kui me ikka tahame kuuluda läände, siis me peame võtma omaks seisukoha, et perekond võib moodustuda ka kelleski teisest kui mehest ja naisest. See on minu meelest väljapressimise taktika ja kui me tegelikult alistume sellisele väljapressimise taktikale, siis me minetamegi selle, mida me võiksime nimetada tõeliseks iseseisvuseks, tõeliseks suveräänsuseks, ehk võiguseks ise otsustada, kuidas siin riigis asju korraldada. Euroopa Liit on ju algselt olnud väga selgelt majanduslik liit. Meil ei ole vastu sellele midagi, et olla ühtses majandusruumis, et meil ei ole midagi sellele vastu, et meil on kaupade teenuste vaba liikumine, meil ei ole midagi sellele vastu, et meil on inimeste vaba liikumine, aga minu teada me ei ole mitte kunagi liitunud Euroopa Liiduga selleks, et meile hakatakse ette kirjutama, millisel viisil me peame ka ideoloogilises plaanis, moraalsete põhiväärtuste plaanis oma ühiskonna elu radikaalselt ümber kirjutama. Nii et see oleks minu kokkuvõtlik vastus teile, et kui me säilitame selle vabale riigile oma see vaimse hoiaku ja ka ei lase endale pähe istuda asjades, milles kellelgi ei ole õigust meile pähe istuda, siis me oleme võimeliselt säilitama ka suveräänsuse. Siim Kiisar, palun. Aitäh, hea ettekandja. Rääkisite siin väga õigeid sõnu ühistest väärtustest teiste rahvastega, aga kui me räägime Eesti kui riigi suveräänsusest, siis peame ikkagi silmas pidama riigi suhteid ja ühiseid väärtusi teiste riikidega. Ja sellepärast ma küsiksingi, et millised ühised väärtused saavad teie arust meil olla Venemaad juhtiva KGB ofitseriga, kes ründab oma väiksemaid naabreid ja selle juurest naudib oma rahva 90%-list toetust. Aitäh. Ja, no,
Mina ei räägi tingimata üldsegi sellest, et me peaksime rääkima ühistest väärtustest meie poliitilise juhtkonna tasandil. Ma räägin tunduvalt laiemas plaanis ühistest väärtustest üldisel kultuurilisel tasandil. Ja noh, ma ei hakka kordama seda, mida ma juba enne ütlesin. Et ütleme, üldisel kultuurilisel tasandil on meil ju kõikide Euroopa rahvastega ühisosa olemas. Kes võiks seda eitada? Ja loomulikult, nagu ma ka jällegi enne ütlesin, me peame olema väga valvsad selles suhtes, et mitte heaks kiitma kõik võimalike rahvusvahelise õiguse rikkumisi, mida me näeme Venema poolt. Me peame olema valvsad selles suhtes, et mitte heaks kiita ka teatavaid ambitsioone, mis ei ole kooskõlas rahvusvahelise õigusega ega moraalsete põhiväärtustega. Aga samal ajal, mida ma öelda tahan, on see, et me ei tohi muutuda kitsarinnaliseks. Kitsarinnalisus seisneb just nimelt selles, et me näeme ainult seda, mis meid eristab, aga ei näe enam seda, mis võiks meid ka ühendada. Välja arvatud siis majanduslikus plaaniseks, et Eesti riigi poliitika ju ka on olnud suunatud sellele, et mis puudutab majandus, siis me peaksime nagu ühisosa nägema, aga kõige muu osas ei tohiks seda nagu mitte teha, muidu sa oled just nagu riigi reetur. Nii et selles osas minu mõelest oleks oluline. Mitte võtta omaks üks neurootilist suhtumist ja minu mõelest ka geopoliitilises plaanis me peame mõtlema selle peale, et olukord, kus üks suur ja tugev mees seisab meie selja taga, ei pruugi alati selliseks jääda. Et ei ole mõtet omalt poolt astuda samme, millega suhteid pingestada, süvendada veelgi neid konflikte, mis siin on, veelgi rohkem lahti käristada neid haavased, mis siin on. Sellepärast, et mingil hetkel me peame olema valmis ka iseseisvalt vastutust võtma kõige selle ka seonduvalt, mida me oleme teinud või jätnud tegemata. Mart Helme, palun. Aitäh, eesistuja, lugupeetud ettekandja. Need kiuslikud küsimused, mida esitatakse, on muidugi naeruväärsed, sest need samad inimesed, kes süüdistavad ettekandjat Vene agendiks olemises, aktsepteerivad täiel määral võõrriikide diplomaatide sekkumist meie siseasjadesse, aktsepteerivad seda, et Euroopa rahadega tehakse homopropagandat, peetakse üleval igasuguseid MTÜsid ja sihtasutusi ja see nende arvates ei ole suveräänsuse rikkumine. Aga küsimus ettekandjale on väga lihtne. Alustasite sellest, et riik ei jää iseseisvaks, kui väärtussüsteem laguneb. Missugused väärtussüsteemi lagunemise ilmingud meil on? Aitäh! Jaa, no esiteks, kui keegi arvab, et ma olen Vene agent, siis oleks väga tänuväärne, kui ütleks selle otse välja ja seisaks oma sõnade taga. Et ei ole mõtet, ma arvan, et see on põhimõtteliselt oluline küsimus. Ei ole mõtet vihjata mingisuguste küsimuste vormis osundada need asja. Kui kellelgi on mingisuguse fakte või mingisuguse informatsioonis käiguse välja, kui ei ole, siis hoidku oma suu kinni. Nii lihtne see asi ongi. Nüüd, millises osas me näeme, et väärtuste lagunemine on toonud kaasa ohu meie riiklikule iseseisvusele. Ma arvan, et peamine asi, kus me seda näeme, on Eesti ühiskonnas valitsev väga tõsine, sügav ja potentsiaalselt äärmiselt katastroofiliste tagajärgedega demograafiline kriis. Kõik siin saalis viibjad ilmselt teavad, et Eestis sünnib igal aastal vähemalt veerandi ja kui vähem lapsi, kui oleks tarvilik selleks, et hoida rahvastiku taset. Jällegi viidates professor Rein Taageperale, kes on selle probleemi ka seonduvalt, korduvalt, väga tõsiselt häirekelle helistanud, ähvardab meid oht langeda demograafilisse vetsupotti. Ja viimasel ajal just oleme me kuulnud seda, kuidas siis demograafilist auku on vähemalt retoorikas püütud hakata lappima just nimelt immigratsioonile uste avamise õigustamisega, et kuna meil endal nii või teisiti lapsi ei sünni piisavalt selleks, et rahvana ja riigina püsime jääda, siis oleks tarvis hakata mõtlema selle peale, kust inimesi juurde tuua. Ja ma arvan, et ei ole tarvis olla eriti selgelt nägi ega geenius, et mõista, et selline mõtlemine, kui me peab võtama omaks sellise mõtlemise, et meil ei ole lapsi ja meil ka ei tule lapsi ja me ei hakkagi lapsi saama ja meil ongi niimoodi, et rahvas kahaneb ja midagi teha ei olegi, siis tegelikult me oleme juba leppinud sellega, et me lakkame ka olemast. Ja ongi kõik. Ja see juures ma ei näe mitte mingisugust põhjust, miks meie poliitilised liidrid, miks president, peaminister, ka siin samas riigikogu saalis olevad inimesed ei võiks võtta väga selgelt sellist seisukohta, et see peab olema meie riiklik prioriteet number 1. Me peame hakkama saama tunduvalt rohkem lapsi.
Mida me peaksime tegema ühiskonnas selleks, et luua eelduseid selleks, et inimesed oleksid, et inimesed tahaksid lapsi vastu võtta, et nad suudaksid lapsi vastu võtta, et nad saaksid hakkama sellega, kui nad võtavad lapsi vastu. Ma ei ole näinud eriti palju selliseid arutelusid siin saalis. Ma ei ole näinud ühtegi riikliku kampaaniat, mis näiteks tõstaks pereväärtused esile, mis näiteks, et laste saamine on väärikas, laste üleskasvatamine on väärikas. See on see, mille eest me austame inimesi siin ühiskonnas, mille eest me tunnustame inimesi. Et ema olla on väärtus ise eneses, ilma, et see peaks olema samas ka silmapaistava ametikandja või midagi muud sellist. Et ühes, nagu aeg on otsas, ma võiks pikalt sellele küsimusele vastata, aga minu arvates see võiks olla üks väga olulistest prioriteetidest. Hea ettekandja, ma tänan teid ettekande ja vastuste eest. Aitäh teile. Aitäh.